YouTube-канал Алимы Шамильского района представляет. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял бусурбаби, нилъер ЗулкъагӀида моцӀ рагӀалде щолеб буго, ЗулхӀиджаги тӀаде гӀагарлъулеб буго. Гьеб ЗулхӀиджа моцӀ тӀаде щолалде нилъеда лъазе рекъарал, лъачӀого гӀоларел масъалаби буго жакъа дие гьаниб бицине бокьарал. Щайгурелъул, гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул хиралъи цин лъачӀого борчӀизе бегьулеб моцӀ гуро гьеб. Лъараб мехалъ гӀамал гьабулеб къагӀидаги букӀуна, лъараб мехалъ тӀаде босун цо жо тӀубалеб къагӀидаги букӀуна. Гьединлъидал дие жакъа бицине бокьун буго ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъул хиралъиялъул хӀакъалъулъ. Хиралъи гьезул цӀакъ кӀудияб буго, цӀакъ тӀадегӀанаб буго, щайгурелъул гьеб анцӀида жаниб буго цӀакъ кӀудиял хириял гӀужал, гьеб анцӀида жаниб буго цӀакъ кӀудиял хириял гӀибадатал. Кинал гӀужалилан абунани, гьеб анцӀилъ буго ГӀарафа къо, гьеб анцӀилъ буго Къурбан къо. Цин кинаб гӀибадатин абунани, гьеб анцӀида жаниб тӀубала аслияб къагӀидаялъ хӀежалъул ишал. Гьединго цинги гьеб анцӀида жаниб анцӀабилеб къоялъ буго къурбан хъвей. Гьелъ кӀудияб, кӀвар цӀикӀкӀараблъун бугеб хиралъи, тӀокӀаб тӀадегӀанаб жо буго гьеб 10, тӀоцебесеб 10 къо ЗулхӀиджа моцӀалъул. Гьелъул кӀодолъи, тӀадегӀанлъи гӀеларищ, ТӀадегӀанав Аллагь Къуръаналда гьедун вуго гьеб 10 къоялдалъун. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والفجر وليال عشر. Щинаб къоялъ баккулеб рогьел хӀайги гьедулеб буго ТӀадегӀанав Аллагь, гьединго гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къо хӀайги абун гьедулев вуго ТӀадегӀанав Аллагь. Ай, гъодин гьедизеги гьедун, доб исламалде рачӀинчӀел Маккаялъул кафурзабазе къотӀи кьолеб буго Аллагьас, жив гьедулев вугила, гьадинги-гьадинги нужее унго-унго гӀазаб букӀине бугила абун. ТӀадегӀанав Аллагь цо жоялъун гьедиялъго бицунеб буго, гьав жо кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб хирияб гӀуж къоял рукӀин. Щайгурелъул, гьедулеб мехалъ, гьитӀи-бикъинаб жоялъун гьедуларо. Мисалалъе, нилъ гьедула, валлагьи, биллагьила абун. Ай, Аллагьасул цӀарги бахъун гьедула нилъ гьедулеб мехалъ. Цинги гӀаммаб халкъалда гьоркьоб тӀобитӀараб къагӀида буго гьедулеб, тӀибитӀараб къагӀида. Зобал хӀайги, ракьал хӀайги абун гьедула гьедулеб мехалъ, ай, кинса батананиги, кӀудияб кӀвар цӀикӀкӀараб ишалдалъун гьедула гьедулеб мехалъ. Цинги Аллагьги гьедулев вуго гьеб тӀоцебесеб 10 къоялдалъун Къуръаналда, гьелъ бичӀчӀизабулеб буго, бицунеб буго гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул 10 къоялъул хиралъи. Гьединго аварагасги, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб 10 къоялъул хиралъиялъул бицана, загьир гьабуна. Бухарияс бицараб хӀадисалда аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нилъ гьесизарулел руго, нилъеда бичӀчӀизабулеб буго гьеб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъул хиралъи. Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьума, бачӀараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما العمل في أيام أفضل في هذه العشر». Гьал дуниялалъул къоязул цохӀониги къоязулъ гьабураб гӀамал тӀокӀлъуларо гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъ гьабураб лъикӀаб гӀамал гӀадин. ГьебгӀан тӀокӀлъуларо цохӀониги къоязулъ гьабураб гӀамал, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас гьикъулеб буго, гӀалайгьиссалату вассалам: «قالوا ولا الجهاد يا رسول الله». Гъазаватги щила абун. Ай, асхӀабзабазда лъалеб букӀиндалха, гъоб гъазаваталдасан тӀадегӀан даража, макъам бугеб гӀибадат-гӀамал гьечӀолъи, гъоб гьечӀолъиги лъан гьикъулеб буго: «Я Расулаллагь, гъазаватги щилха бащалъулареб?» абун. Аварагас абулеб: «ولا الجهاد», гъазаватги бащалъуларо. «إلا رجل خرج يخاطر بنفسه وماله فلم يرجع بشيء». Гьев чини хутӀун жив, жиндиеги жиндир черхалъе, боцӀие хӀинкъиги букӀеб хӀалалъ гъазаваталъ къватӀив вахъарав, цинги я жив, я жиндир боцӀи гъазаваталдасан тӀад буссинчӀев чи, гьев чи хутӀун, хутӀараб гъазаваталъ гӀахьаллъарав чи, гьел бащалъуларо, гьел рорцунаро, гьезул гӀамалгицин ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къоялъ гьабураб гӀамалда бицунеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Щиб гъолъие гӀилла, щай гъодигӀан цӀакъ хиралъарал гьал къоял? Цебехун нилъеца бицахъе, хириящинал гӀужалги гьеб анцӀилъ буго, хириящинаб гӀамал-гӀибадатги гьеб анцӀилъ буго. Ибну ХӀажарас, рахӀимагьуллагь, гьаб рехсараб хӀадисалъе шархӀ гьабун ФатхӀул Бари тӀехьалда хъвалеб буго гьадинаб жо. والذي يظهر أن السبب في امتياز عشر ذي الحجة, гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо хиралъиялъе сабаб-гӀилла, لمكان اجتماع أمهات العبادة فيه. Гьеб анцӀилъ гӀибадатазул эбел, улбуллъун рикӀкӀунебщинал гӀибадатал данделъун рукӀиналъе гӀолойила гьеб анцӀилъ. Щал-щал рехсолел руго гъос: الصلاة والصيام والصدقة والحج. Гьеб анцӀилъ данделъун бугила как байги, кӀал кквейги, садакъа гьабиги, хӀаж гьабиги. Цогидаб цинги гӀужазулъ гьедин данделъарал гӀужал гьечӀила абун хъвалеб буго Ибну ХӀажарас ФатхӀул Бариялда. Элъ, диналъул вацал, талихӀ бугев чи вуго гьединал гӀужаздасан пайда босизе лъарав чи, гьединал гӀужаздасан давла босарав чи. Ал-ХӀафиз Ибну Ражабица, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «السعيد من اغتنم مواسم الشهور والأيام والساعات». ТалихӀ бугев чи вуго, моцӀазулъ батананиги, къоязулъ батананиги, сагӀатазулъ батананиги, гьединал гӀужаздасан давла пайда босизе лъарав чи. Гьединал гӀужазулъ гьабураб гӀибадат, Аллагьасе гӀибадатги гьабун, Аллагьасде гӀагарлъизе лъарав чи, гьев чи вугила талихӀ щварав чи. Хадубги хъвалеб буго гъос: «فعسى أن تصيبه نفحة من تلك النفحات». Гъодинал хириял гӀужаздасан Аллагьасе гӀибадатги гьабун, пайдаги босулаго, рес букӀунила гъол хириял гӀужазулъ Аллагьасул ракьалде рещтӀунел рахӀматал, баракатал, сайгъатал гъоздасан цогӀаги жиндие щвезе. «فيسعد بها سعادة». Хадуб щвана жиндие гъоб, жив уже талихӀаллъун лъугьине рес бугила. Кинаб къагӀидаялъ? «يأمن بعدها من النار وما فيها من اللفحات». Хадусеб гӀумруялъулъ доб ахираталда, доб дуниялалда жужахӀалъул цӀеялдасанги цӀадул бухӀиялдасанги жив хвасарлъун жиндие божи букӀун. Элъ, хириял диналъул вацал, цинги нахъе бахъичӀого, хадуб гьабизе тоге. Нилъеда бихьана, гӀемер чиясда гӀумру жаниб батараб жо буго, абиги буго. Хадуб гьабизе тараб жо гьабичӀого хутӀула гӀемерисеб мехалъ. Нилъеца абуларищ, гъоб хадуб гъезе абун тараб букӀанила, къоркъода рачӀ гъечӀого хутӀарабила абун. Ну, гъодигӀанги хагъулъул магӀна. Элъ Мазанияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «ما من يوم أخرجه الله إلى أهل الدنيا إلا ينادي ابن آدم». ЦохӀониги къо букӀунаро гьаб дуниялалъул рокъоб нилъеде щвараб. Щварабщинаб къоялъ Адамил лъимаде, инсанасе нилъеде ахӀи балила: «اغتنمني لعله لا يوم لك بعدي». Дидасан давла босе, дидасан пайда босе. Рес буго дуе хадуса дун щвечӀого букӀине абулеб нилъеда щинаб къоялъ. Чанги чиясе тӀасираб Рамазан моцӀ щвечӀого хутӀана. Чанги чиясе тӀасираб Къурбан къо щвечӀого хутӀана, гӀумру гьечӀогоха чиясе. Гьединаб жо бокьараб нилъее гьанив вугощинав чиясе рес буго. Хадусеб гьадинаб 10 къоги, хадусеб Рамазанги, метерисеб къоги нилъее щвечӀого букӀине рес буго. Гьелъ нилъеда гъоб къоялъ, бачӀанщинаб къоялъ ахӀулеб жиндаса пайда босе абун. «ولا ليلة إلا تنادي», гьединго цохӀониги сордо букӀунаро тӀаде щвараб мехалъ сордоялъ нилъеде, Адамил лъимаде ахӀун гурого: «اغتنمني», пайда босе дидаса. «لعله لا ليلة لك بعدي», рес буго, цинги дидаса хадув уже тӀокӀалъ хадусеб сордо дуе щвечӀого букӀинила абун. Элъ нахъе бахъичӀого рес бугеб къадаралъ кӀал ккве батананиги, цинги цогидаб гӀамал-гӀибадат щиб батананиги, жинда-жинда гӀужда хасаб жо рукӀунаха, гъодинал жал гьабун борчӀинабун чиясухъа бажаранани, гьев чиясда талихӀ батана. Гьев чи Аллагьас тӀовитӀана битӀараб нухде, гьев чи Аллагьас вачана жиндир рахӀматалда гъорлъе. Аллагьас Къуръанда абулеб буго: «أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين». Гьединал гьел чагӀи жодоца цӀакъ бахъарал, дие БетӀергьан Аллагьасе кьезе кколеб хӀакъ кьеялъулъ, нижеца гьеб нижер нухде тӀоритӀила, битӀараб нухде. талихӀалъул, хвасарлъиялъул нухде тӀоритӀила нижеца гьел. ХӀакълъунго ТӀадегӀанав Аллагь гьединал муъминзабигун цадахъги вукӀуна, эзие кумек-квербакъи гьабулев абун. Гьанже кинаб къагӀидаялъ тӀоритӀилел тӀоцебесеб 10 къо? Гьеб тӀоцебесеб анцӀилъ гьабураб гӀамал бащалъуларо. Гьелде бахъунаро цохӀониги цебехун цогидал саназул, соналъул къояз гьабураб гӀамал. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ма мин айямин ахӀабба илаллагьи ан ютагӀаббада лагьу фигьа». ЦохӀониги къо гьечӀо Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб жиндие гӀибадат гьабизе гьел къоязулъ, мин гӀашри ЗилхӀижжати, гьеб ЗулхӀижжа моцӀалъул 10 къо гӀадинаб. Кинаб къагӀидалъ гьелъул хиралъи аварагас жинцаго баян кьолеб буго: «ЯгӀдилу сияму кулли явмин мингьа бисиями санатин». Гьеб ЗулхӀижжа моцӀалъул тӀоцебесеб анцӀил бокьараб къоялъ ккураб кӀал бащалъула лъагӀелалъ ккураб кӀалалда. Цо. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ва къияму кулли лайлатин мингьа бикъиями лайлатил къадри». Гьеб тӀоцебесеб анцӀилъ борчӀараб сордо гӀибадаталда, гьеб бащалъула Лайлатул Къадриялда, гъолъул бокьараб сордо, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадис бицараб буго Тирмизияс. Гьелъ кинаб батананиги тайпа гӀибадаталъул, Аллагь рехсей букӀа, кӀал кквей букӀа, кинаб батананиги жо, гьеб тӀоцебесеб анцӀилъ гьаби, гьеб кутакалда хирияб жо буго. Цоги хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ма мин айямин агӀзама гӀиндаллагьи». Аллагьасда аскӀо гьечӀо цохӀониги къо, жиб цӀикӀкӀун кӀудияб Аллагьасда аскӀо даражаялъул рахъалъ. «Ва ла ахӀабба илайгьи», Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулебги, «минал гӀамали фигьинна, мин гьазигьи ал-айямил гӀашри», гьаб анцӀил къоялъ гьабураб гӀамал гӀадинаб. «Фааксиру фигьинна минат тагьлил ват такбир ват тахӀмид», нужеца гьеб анцӀилъ гӀемер гьабе тагьлил, ла илагьа иллаллагь аби, такбир, Аллагьу акбар аби, тахӀмид, алхӀамдулиллагь аби, рецц гьаби Аллагьасе, ай, Аллагь рехсей гӀемер гьабе гьеб къоязулъ, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Хадуб гьел хириял къоязулъ гьабизе рекъараб, кутакалда кӀвар цӀикӀкӀараб суннатлъун буго кӀал кквей. Щайгурого, хӀадисалда буго жиб бицараб Анас бин Маликдаса, радияллагьу гӀангьу: «Кана Расулуллагьи саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам ла ядагӀу сияма ГӀашура вал гӀашра ва саласата айями мин кулли шагьрин». Авараг вукӀана, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жинца кӀал кквей толаревлъун, ай жинца тӀаде босун кӀал кколевлъун ГӀашура къоялъ, ЗулхӀижа моцӀалъул тӀоцебесеб анцӀилъ ва щинаб моцӀалъул лъаб-лъаб къоялъ. ХутӀа-хутӀаралги цоги хӀадисал руго, гьаб рехсаращинал хӀадисал тӀасан кӀалъай гьабулеб буго Нававияс, рахӀимагьуллагь: «Иннагьу мустахӀаббун истихӀбабан шадидан». Холеб буго хадуас. Къокъ абун абун толеб буго дица. Гьеб тӀоцебесеб анцӀилъ кӀал кквезе суннатаб бугила кутакаб суннатлъиялъ. Холеб буго Нававияс, рахӀимагьуллагь. Гьелъ бецӀизе батани бецӀун, бецӀизе батичӀунани гӀицӀав Аллагьасе гӀололъун ниятги гьабун. Аварагас хӀадисалда абулеб бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Аллагьасе гӀололъун цоги батӀияб мурад гъорлъ гьечӀого. Мурад щиб батӀияб букӀунеб? Черхалъе сахлъи абун букӀунелъулха, кӀал кквемал чи сахлъула, сахлъи букӀуна черхалъе. Цинги гӀадамаз кколеб буго, кквечӀунани жиндаги цо гӀайиб щвела абун, гурого, гӀицӀав Аллагьасе гӀололъун. Фи сабилиллагь, Аллагьасул нухдаха жинца кӀал ккурав чи, 70 соналъул манзилалъ рикӀкӀад гьавилев чи жужахӀалъа, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. КьучӀаб хӀадис бугоха гьеб. Гьединал давлаби росизе нилъее рес буго. Гьанже гьеб 10 къо тӀаде щвелалде лъазе ккараб цогисул масъала буго гьадинаб. Жинда кантӀизе ккараб. Гьеб ккола къурбан хъвезе ракӀалда бугев чиясе суннатаб буго. Гьеб къурбаналъул нилъеца хадубехун батӀаго отдельно бицина, гьелъулги цинги ГӀарафа къоялъулги. Гьеб къурбан хъвезе ракӀалда бугев чиясе суннатаб буго тӀоцебесеб анцӀилъ черхалъул рас-малъ тӀаса инабичӀого тезе. Гьанже хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «إذا دخلت العشر وأراد أحدكم أن يضحي فلا يمس من شعره وبشره شيئا». ТӀоцебесеб 10 къоги тӀаде щвана, нужер цоясе къурбан хъвезеги бокьун буго, вореха, жинца жиндир рас малъалда хъваге. Ай, рас малъ тӀаса инабуге абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб тӀоцебесеб 10 къоги байбихьула метер ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб къо байбихьулелъул къаси маркӀачӀул как щвараб заманалъ. Ва гьеб тӀаса инабунгутӀи халат бахъула къурбан хъвезегӀан. Къурбан хъунищ, гьанже бегьула рас малъ тӀаса инабизе. ИнабичӀого тезе суннатаб буго гъоб расалъ, малъалъ, черхалъул кинабги тӀаса инабулеб жоялъги нугӀлъи гьабизе букӀине, къурбан хъвеялъе гьединго баракатги щвезе букӀине. Ва ахир гьабун, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «МоцӀазул хан Рамазан бугила, амма гьел моцӀазул хӀурматалъул рахъалъ, кӀодолъиялъул рахъалъ бищун кӀудияб хӀурмат бугеб ЗулхӀиджа моцӀ бугила. Гьадинги гьаб ЗулхӀиджа моцӀ уна хӀурматиял ашгьурул хӀурумазда гьоркьобе, гьелда тӀадеги нилъеца цебехун бицанаха гьеб 10-лъ бугебщинаб хирияб гӀамал, ГӀарафа къо, къурбан къо, хӀаж гьаби, къурбан хъвей, цинги хӀежалда ругезе Минаялда чӀей, хутӀа-хутӀаралги лъикӀал гӀамалал». Гьелъ, диналъул вацал, тавфикъ кьегиха гьеб къо тӀаде бачӀараб мехалъ, гьеб гӀуж тӀаде бачӀараб мехалъ, гьелдасан хӀалкӀвараб пайдаги босун, талихӀ босизе, талихӀ бугесан нилъги ратайги. Вассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь. Уважаемые братья и сестры, подписывайтесь на наш канал в Ютубе.